Biznes uurunda innovaţiya proektlerin desteklenmesi programası verecek kolaylık küçük hem orta kurumnara ilerletmää kendi proektlerini, angıları baalı informaţiya hem ekologiya tehnologiyalarınnan hem industriya proektlerinnän. Proektlerin gerçeklenmesi için 500-är bin leyä kadar kabletmää yakışacek. Bu programayı biz seftä Moldova devletindä başlêêrız. İsteeriz, ani talantlarımız, angılarının var islää hem gözäl ideyaları, onnara biznes uurunda yardım versinnär. Bu iştä hükümet dä yardımcı olsun lääzım. Sergiu Gaybun şanladı, ani bölä proektlär pek başarılı geliştirilirlär başka devletlerdä hem Moldovaya da fayda getirsinnär yakışêrlar. La acest model am preluat din Estonia și din Ucraina, care la fel. Bu işi biz Estoniyada hem Ukrainada gördük. İsteeriz, ani o başarılı olsun Moldova devletindä dä. Önemli er bu iştä veriler hükümetä. S-a pus și ca subiect cheie în această inovație este într-adevăr un element care trebuie să fie prezent și în guvern. Proektin gerçeklenmesi için yardım istenecek Moldova devletin üüsek üüretim kurumnarından da, nışannadı ministru. În baza acestui proiect pilotaj. Bu proekti biz ileri dooru genişletmää isteeriz. İlerledecez aaraştırıcılık uurunu da. İsteeriz çekmää bu işä üüsek üüretim kurumnarını da. Bu yardım edecek diiştirmää Moldovayı. Activitățile de cercetare și dezvoltare, dar aceasta ar putea să facă o schimbare în Republica Moldova. Programa 3 yılın süresindä gerçeklenecek. Bu uura devlet bücetindän 600 milion ley veriler. Alöna Terzi, Vladislav Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.